Haino hai kisa misa kok banglaimani bai bwsla buphano butok khlaimani koktwma. A patimungo sago dukhu mankha Jibon Sarkar, patimung Ramsora Kalitila amchaio. Paithago sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, srangsal horo nogo bupha bai kisa misa kok banglaimanino twi buphano butok khlaimani koktwma kasui phaikha. Abo bai buphani bokhorogo belaino dukhu mankha hwnwi sawi mankha. A patimungni yagulono buphani chirik mokorok khorang khwnawi amchaini lukurok patimung thaio thangwi sogwikha. Amchaini lukurok kuthumwi phaimani bagwi bwsla patimung thaini kharwi thangmani koktwma. Patimung Ramsora Kalitila amchaio. Paithago sago dukhu mannaino twlangjakha Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Aswk butok khlaimani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Butok khlainai bwslani mung Monoranjan Sarkar. A patimungno twiwi swrai swrai khe sawi khwna rwkha Bishalgarhni SDPO Dulal Dotto. ঘটনা আমরা খবর পাইছি প্রায় 10টা, 10:15টার দিকে, যে রামছড়া কালীটিলা এখানে একটা ঘটনা হয়েছে, এরকম যে ছেলে বাবারে মারছে। তো এই খবর পাইয়া আমরা বিশালগড় পিএসের দুই তিনজন অফিসার, আমি নিজে আসলাম এখানে। এসে দেখলাম যে জীবন সরকার, বয়স 55, ইনজুর্ড অবস্থা আছে, মাথায় ইনজুরি আছে, শক্ত কিছু বা দা বা কিছু দিয়া বা লাঠি দিয়া মারছে, ইনজুর্ড পজিশনে। ওনাকে আমরা থানার গাড়ি দিয়ে শিফট করালাম বিশালগড় হাসপাতালে। ছেলে আঘাত করার পরে এখান থেকে পলায়ন করেছে। পারিবারিক বিষয় নিয়ে তাদের ঝগড়া হয়, ঝগড়া পরে উত্তেজিত হয়ে ছেলে আঘাত করে আর কি। কি নাম স্যার ছেলের, মানে অভিযুক্তের? মনোরঞ্জন সরকার। এখন কিরকম অবস্থা আছে জীবন সরকারের? জীবন সরকার তো এখন সিরিয়াস কন্ডিশনে আছে, মোটামুটি ইনজুরি আছে। বিশালগড় হাসপাতালে আছে। বিশাল হাসপাতালে পাঠানো হয়েছে। Aswk buphano abo hai khe butok khlaiwi sago dukhu manmani nugwi amchaini lukurokni khao achaijak talbidal songmung. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Paithak koktwma swijakmani jora twi tabuk sago dukhu manai buphano Bishalgarh bwkhakse sakham nogo saknai rwjagwi tongmani koktwma. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.